хто там їде? А хто там їде? Так бару wiele, tak obukadosć, Białorusy. A coż to nie są na zmartwych plecach, na rękach we krwi, na nogach w kodrach, swoje krzywdy. A chcesz to nie są te krzywdy wiarką, a chcę nie są, by je pokazać na cały świat. A ktoś to karno, milion, nie jeden, z krzywdą je skłócił, ze spiku zbudzał, bieda, rozpacz. A coż to te jemu se zachcało, tym pogrodzonym, slepim i głuchim, lodzami